Malawi Today. Queen Elizabeth Central Hospital ndi chipatala chachikulu chimene amatumizidwako odwala ochokera mzipatala zing'ono-zing'ono. Chipatalachi chimatenga anthu okwanira 1000 m'mawodi ake, ndipo ichi chikupezeka mu mzinda wa Blantyre. Koma kodi chatibweresa kumeneku ndi chiyani? Kumeneku kwachitika nkhani yomvetsa chisoni kwambiri ndi yodabwitsa imene ikunena kuti anthu amene anapita kumeneku kuti akawachotse zikhakha amene adavulala m'mbuyomu adawalamula kunena kuti azichotse okha. Kodi izi zidachitika chifukwa chiyani? Ndipo anthu amenewa chidawachitikira ndi chiyani kuti mpakana afike stage yozichotsa okha chikhakha? Anthuwa adawauza kuti achotse okha zikhakha chifukwa chonena kuti mashini amene amapangira ntchito imeneyi awonongeka ndipo sangakwanise kuwathandiza mmene iwo akufunira. Kotero anthuwa adakakamizika kuzichotsa okha zikhakha, ndipo anthu amenewa adagwiritsa ntchito malezala ndi mipeni pogwira ntchito imeneyi. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri kuona izi zikuchitika. Koma izi tikuziona kuti ndi za mtundu wanji ife Amalawi, chifukwa izi ndi zodabwitsa ndipo ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Inde tikuziwa kuti zinthu zimawonongeka, koma monga ngati kuchipatala kumeneku vuto ili sikuti adaliona lero lomwe lino ndi lapakanthawi, koma kulekerera ngati kumeneku kunachitika chifukwa chiyani? Limenelo ndi funso limene nzika yeniyeni iyenera kumazifunsa, chifukwa ife ngati Amalawi dzikoli ndi lathu ndipo ife kulibe kwina kulikonse kumene tizakatengeso dziko ngati limeneli. Ndipo za mtundu ngati umenewu zikamachitika tikuyenera kukhala anthu odabwa ndipo anthu okumva chisoni ndi mmene dziko lathuli likuyendera. Zimenezo ndi zimene tidakutengerani kuti tikuoneseni zomwe zikungochitika posachedwapa ku Queen Elizabeth Central Hospital ku mzinda wa Blantyre. Kunena kuti kupanga subscribe ndikofunikira kuti nkhani zambiri zizitha kukupezani mosavuta. Kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse zikomo. Tawe kwa anasema. Wesi sakuta sema bondo za yusa.